Kai kini kai ang je usikango o je ani je video o noro nugunyo saimani tongkhana nugunyo saiman tongkhana ang tam kok sanen bagai kini to kuno samani pan kerei norok an buskang samani pan do kuno nukhana kun chan chajang nei pan do kerei an buskang go kini to kun chajang nei pan ni tei ya video sanamani kono nugun saiman kana kaka ang je an je kai jangna ni tei kok sar mani tei ya kini kisa sanani ni video sanamani hingkabon kini norok ke sai ngarinai hingkabon nai tong kini Hakai apa no ang kini tisa norong no mas haja unai hakai hongko oje anaro anje hongko an video nai oje hongko kaijang nani song nai ro kaijang nani nai hamjak tongai hamjak gi tongai kaijang nani nai sanai ro hongko je ang sakiri kotor khayo bo hongko sakiri kotor khayo nai comment sinya ro kang kuno comment te puna baro kuno rigla kuno comment te puna baro rigla nor tam koso jara simi phai thang koso jara ro simi phai ta thang di anogo direct phai di koso jara simi phai tam thang jabai kuno koso jara ta phai di wasin direct phai di anogo tam habre gyang di tong anogo direct phai di ang ko sabai di malai phai di ang babo kuno kai jana ni hini sang ba sajak bele ko rijak ko sajak bele ko rijak ko phai malai phai kan ko sabai kai ko kai jang mano kan to sajang no ang sakit khainai kotor khainai betor kubang manai jar pai ang kai jang nan tang to ko ri ge do ba to video wong ka bono asuk si tong goi asuk te hamjak tong goi ta mano lasina tong tam kinan tong phai dia no ko phai malai phai di phas tagle phas phai di hini se ko tam phai ya leng ko le jak si tong kina hai ji kai jang nan le jak tong kini phai di tam le jak an sang le jak si tong go ka ro tam lasina tong tam kinan tong tam phai re gyang tong ko so jar sumi phai thang phas phai di o ma ale phai di hini se ko saja khapon phas phai di ko bono no na di no bo te sai khna ro na ko bono asuk se ko je sakit kotor khaini ni borok ha sela nai tho oba hai ro no ro kai jang na ni borok nai kai jang na ni nai tong nai ro kai jang nan ba gi ko puri nai tong borok ka ha nai tong nai ro sakit kotor khaini borok ka ha sela nai tho ro kai jang na ni borok nai tong nai ro no ro ta ma asuk dak lewu to phas phai si di ko ri phai di kai jang lai china ni abono kapona ngasuk usukang go ba saja ge du ba kai jang china ni ro nai kapon tam phai re gen tong ba phas phai di abono kapona kini ke te bo ma sasinai tam comment ki simi sai to comment no simi phone number ri dini sai to hamjak tongoi angbo saiman tongo selamai kini sakiri kotor khaini borok ka hamkai tong borok ko nai tong nai ro tongo saiman tongo ba kanyang nor mo sana le nai kai jak sina na ka si ko ko thing sa kai jana ni le ta ko ko na nai ko nong nang ta ke bo sai khna ro na kai selanai thok sakiri kotor khainai sakiri bedong kubang manai sakiri kotor khaini bedong kubang manai selanai thok borok ka hamro norong ni bagai lirma puri nai thok mo hai norok te nai thok ko kai jana bagi tai ro tai man gala mo hai puri nai thok norok tam lewi dong dak fok siri phayang mai malai phai di ta kai mo hai te norong nai ki ro wa shim poli pur nai ki to gana nai thok bu norok te ma mano ba ta ben na puri bon nai thok wa borok ko ka ha man to ke kai obono tam la sina tong tam kin no tong tam malai phaya ba ang phas phai di hinis no ko ri tam lewi tong bo phas phai di tak si phas phai di tam lewi tong ba jadi kana malai phai di ya pai ko bono no amba kena no kun la sina na ya ni obono ki kana hi sang video sumane ang se ko ri soi na kana hi kana awa ha si amba kenya amoi nang tisa video ma sanam kata tamo hamjak tong bai se phai re gela si jak tong phai re gyang tong ba obono phai malai phai di ang ba tam lewi tong ba obono ba kai nang ma sau ai obono norok mo hai te puri nai thok nai thong ni borok ka ha ma no ba je sakiri ko je beton kubang manai borok ka ha kai sakiri kotor khaini beton kubang manai kete borok ka ha kai jing borok nai tong nai ro kai